An aton ebanghelyo para han ikaduha nga Domingo han Adbyento han tuig A, sumala kan San Mateo, Kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto hiton 12. Hadto nga panahon hi Juan nga Parabunyag hingadto ha kamingawan han Judea ngan nagtikang hin pagwali. Nagsiring hiya, "Magbasol ngan bayai an iyo mga sala, kay hirani na an ginhadian han langit." Hi Juan amo an hinabihan ni Isaias nga manaragna han pagsiring niya, "May naguliat ha kamingawan, andama niyo an dalan para han Ginoo, tadunga an dalan nga iya aagian." Hinimo hin buhok hin kamelyo an kan Juan panapton, anit an iya bakos ha hawak, ngan mga duron ngan dugos sa kagurangan an karaunon niya. Kinadto ha iya an mga tawo tikang ha Jerusalem, tikang ha bug-os nga lalawigan han Judea, ngan tikang han ngatanan nga katunaan nga hirani han Salog Jordan. Iginkumpisal nira an ira mga sala, ngan ginbunyagan hira ni Juan didto ha Salog Jordan. Han pakakita ni Juan han damo nga mga Pariseo ngan mga Saduceo nga nadaop pagpabunyag ha iya, nagsiring hiya ha ira, "Kamo nga mga halas, hin-o ngani an nagsumat ha iyo nga makakalikay kamo han tiarabot nga kasina han Dios? Ipakita ha iyo mga buhat nga nagbasol na kamo han iyo mga sala. Ayaw kamo tapod nga mga anak kamo ni Abraham. Nasiring ako ha iyo nga ini nga mga bato mahihimo han Dios nga mga anak ni Abraham. Andam na an parakol hin pagpulod han kahoy ha iya mga gamot. Pupudlon ngan susunogon an tagsa nga kahoy nga diri nahahatag hin maupay nga bunga. Nagbubunyag ako ha iyo hin tubig, tigaman han iyo pagbasol, kundi magbubunyag ha iyo han Espiritu Santo ngan hin kalayo, hiya nga masunod ha akon. Labaw gud hiya ha akon, diri ngani ako takos magbitbit han iya mga sandalyas. Dara niya an iyo nigo hin pagpalid, basi an uhot mahilain han tipasi. Pagtitirokon niya an trigo didto ha iya kamalig, kundi an uhot pagsusunogon ha kalayo nga diri napaparong." Kabugtoan, an Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Kon may-ada usa ka tawo nga makakasiring kita nga nakabulig pag-andam han nasod Pilipinas nga matawo, siguro nga matudlo kita kan Jose Rizal. Pero kon may-ada man liwat usa ka tawo nga nakabulig han pag-andam han dalan han Mesiyas, an Ginoo Jesu-Cristo, waray iba kundi hi Juan nga Parabunyag, hi Juan Bautista, no? Sumala han aton nahiaraan nga pagkilala ha iya, Juan Bautista hiya. Ini nga aton yana ebanghelyo nagpapahinumdom ha aton han kakinahanglanon kan Juan. Kay hiya an inilob, ano, hiya an nagkamay-ada kusog hin pagsumat han kamatuoran. Nga basi makag-andam kita pag-abot han Mesiyas, syahan kinahanglan hay kita magbasol han aton mga sala. Bisan pa man it pag-andam hit tiarabot nga duminagko nga politiko, nahinunumdom ako kon tiyak nga bata, ginlilimpyuhan, ginlilinisan namon an amon kalsada ha Kampisao. Labi na kon an Dios, ano, anak han Dios an tiabot. Labi na kon Mesiyas an tiabot. Hi Juan Bautista nagpapahinumdom ha aton hini nga importante nga matuoran. Diri pwede naton pag-usahon an sala ngan han tiarabot nga Mesiyas. Kay an sala amo an makakaulang ha iya, ngan an sala an iya kukuhaon ha aton. Sanglit, yana pala, pag-andam kita pinaagi hit pagsalikway hit pagpinakasala. Asay ngani nga may-ada bunyag ni Juan Bautista. Kay an pagbunyag niya amo an pagkumpisal ngan pagbasol han mga sala. Pero maaram kamo, may-ada gihapon niya igintututdo ha aton nga kinahanglanon. Labot la han pagsalikway han sala, Kinahanglan ipakita ta pa ini hin maupay nga mga buhat. Sa ini an iya siring han mga Pariseo, nga diri makontento la nga magyakan nga nagbabasol, kundi ipakita hin maupay nga mga buhat. Ano ini nga mga maupay nga buhat? Buhat hin pagsirbi, buhat hin gugma. Ngan dida kan Juan Bautista, makikita ta kabugtoan iton kakinahanglanon iton pagpaubos. Hinumduman ko, ordain na ak hin pagkapadi, may-ada ha akon nagpakiana nga Master of Ceremonies han rito han ordinasyon kon ano nga ebanghelyo an akon napili. Ay ginsumat ko an ebanghelyo ni San Juan nga ebanghelista, hiunong kan Juan Bautista, an pagpakiana ha iya han mga tawo nga naghunahuna nga hiya na an Mesiyas, siniring hiya, "Diri ako an Cristo." Ginpakianan hiya, "Hin-o ka man kon diri ikaw an Cristo?" Siring hiya, "Ako usa nga tingog nga nagguguliat ha kamingawan nga andamon an dalan han Ginoo." Dida kan Juan Bautista nakikita ta iton nga pagpaubos nga pahinumdom ha akon nga diri it akon iginwawali it ak kalugaringon. Diri it akon iginpapasamwak kon hin-o ako, kundi hi Cristo. Ngan kinahanglan may-ada ko sugad nga pagpaubos, basi hi Cristo amo an gumawas, amo an karawton han mga tawo, amo an sundon han mga tawo, kay hila an Mesiyas. Sanglit salamat, salamat San Juan Bautista, han imo pahinumdom ha amon an kakinahanglanon, diri la han pagbasol, kundi han pagtutok ngan pagsunod han Mesiyas, nga amo an maghahatag ha amon han Espiritu han Dios, nga maghihimo ha amon nga iya mga anak. Nangangaro kami nga imo kami ig-ampo. Ngan Makagarahom nga Dios, damo nga salamat han susugaranan ni San Juan Bautista. Hinaot unta kami makagsunod, diri la han iya mga pag-aghat, kundi han iya susubaranan. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen.